kuthiwa zihla zigoduka zisebenzele emakhaya, sebenzele ekhaya stay. Ndizawuqala ngizibulise lapha kuwe Kotomani. Hayibo. Ndizawuthetha ngombhonqozi, which is uBrandon. Uthi siyayibhonqoza. Kotomani uyibhonqozile. Cela uhambe uyibhonqoza eChina ngoku. Guys, uBrandon ungumuntu ohlukileyo ukuthi singabanye thina sikhoya apha workshop. Except from ukubonakala kwakhe yandingamnyama ichocolate and caramel ayongqali. Ndithetha nje ngobuyena. Brandon noba emncinci kuthi will always say Kotomani kodwa ingathi rongo le into. Xa ngabe bona ingathi mna ndiyamosha. But oyena muntu uhlala enqanda iba nguBrandon. Okokunqanda kwakhe kubonakalisa into yokuba uyayazi into ayizeleyo apha esikolweni. And okokuyazi kwakhe into ayizeleyo apha esikolweni kumenze abe ukweli zinga namhlanje. Brandon will respect you noba ngaba uze kanjani noba ngaba umntlonta kangakanani, but he will just say sorry. Aqhubeleke nalento bekufanele iyenziwe. Amazwi akhe adla ngokuthi imnandi into ayenziwa eworkshop ngenxa yento yokuba wonke umuntu asebenza naye uyakwazi uconnecta naye. Endizoyithetha guys, ndicela into yokuba ufuna ufana noBrandon uza apha eworkshop ufike uzithobe. Kukho tata abafike apha babe strict bathi amaquza kwathini cela uphume xa unganxibanga amaquza. Cela uzungathi la tata uyaphapha lo uyandiphaphela. Nxiba iquza ubuye uza apha eworkshop nawe uzofana noBrandon. Enkosi.